Arkadaşlar, BİM'den aldığımız şu FreeSound Bluetooth kulaklıklar bazen hata veriyor. Yani benim karşılaşmış olduğum bir hata vardı. İkisi çalışıyor normalde. Ama birini kapatınca öbüründen ses gelmiyor. Yani ikisi de aynı anda ses vermiyordu. Bunu araştırdım, çözümünü buldum. Çözümü çok basit. Yapacağınız şey adım adım söyleyeyim size. İlk önce telefonunuzun ayarlar kısmından bağlantılara girip Bluetooth'u kapatıyorsunuz. Ondan sonra iki kulaklığınızın şuradaki düğmesine ikisini aynı anda basıyorsunuz. Yani kapatıyorsunuz kulaklığı. Ardından tabi Bluetooth kapalı olacak. İki kulaklığa da aynı anda şu üstlerdeki düğmeye aynı anda basıyorsunuz. Işıklar yanmaya başladığı anda bırakıyorsunuz. Ve ardından sağ taraftaki, hemen sağ taraftaki, şu bizim sağ taraftaki kulaklığımız, şu üstündeki düğmeye tık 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 yapıyorsunuz. Yani 3 defa basıyorsunuz. Sol kulaklığın ışığı zaten sönüyor. Ondan sonra telefonunuzun ayarlar kısmına girin. Bluetooth'u açın. Ve orada FreeSound aygıtını görürsünüz. Ona tıklayın. Bağlantınız baştan başlayacak ve iki kulaklıkta çalışmaya devam edecek.